départ. Avant d'abandonner à tout jamais ce globe, pour aller voir là-haut ce que Dieu nous dérobe, et de faire à mon tour, au pays inconnu, ce voyage dont nul n'est encore revenu. J'ai voulu visiter les cités et les hommes, et connaître l'aspect de ce monde où nous sommes. Depuis mes jeunes ans, d'un grand désir épris, j'ai tout fait à l'étroit dans ce vaste Paris. Une voix me parlait et me disait « C'est l'heure, va, déracine-toi du seuil de ta demeure. » L'arbre pris par le pied, le minéral pesant, sont jaloux de l'oiseau, sont jaloux du passant. Puisque Dieu t'a fait de nature mobile, qu'il t'a donné la vie, le sang et la bile, pourquoi donc végéter et te cristalliser, à regarder les jours sous ton arche passé? Il est au monde, il y a des spectacles sublimes, des royaumes qu'on voit en gravissant les cimes, de noir escurial, mystérieux granit, et de bleu océan, visible infini. Donc, sans t'en rapporter à son image ronde, par toi-même connais la figure du monde. Tout bas à mon oreille, ainsi la voix chantait, et le désir ému dans mon cœur palpitait. Comme au jour du départ, on voit parmi les nus tournoyer et crier une troupe de grues. Mes rêves palpitants, prêts à prendre leur vol, tournoyaient dans les airs et dédaignaient le sol. Au colombier, le soir, ils rentraient à grand-peine, et des autres pensifs qui hantent l'âme humaine, ils ne s'asseyaient plus à mon triste foyer, que l'ennui, ce fâcheux qu'on ne peut renvoyer. L'amour au long tourment, au plaisir éphémère, l'art et la fantaisie aux fertiles chimères, l'entretien des amis et les chers compagnons, intimes dont souvent on ignore les noms. La famille sincère où l'âme se repose ne pouvait plus suffire à mon esprit morose. Et sur l'âpre rocher où descend le vautour, je me rongeais le foie en attendant le jour. Je sentais le désir d'être absent de moi-même, loin de ceux que je hais, loin de ceux que j'aime. Sur une terre vierge et sous un ciel nouveau, je voulais écouter mon cœur et mon cerveau, et savoir, fatigué de stérilitude, quel baume contenait l'urne des solitudes. Quels mots balbutiaient, avec ses bruits confus, dans la rumeur des flots et des arbres touffus. La nature, ce livre où la plume divine écrit le grand secret que nul œil ne devine. Je suis parti, laissant sur le seuil inquiet, comme un manteau trop vieux que l'on quitte à regret, cette lente moitié de la nature humaine, l'habitude aux pieds sûrs qui toujours y ramène, les pâles visions, compagnes de mes nuits, mes travaux, mes amours et tous mes chers ennuis. La poitrine oppressée et les yeux tout humides, avant d'être emporté par les chevaux rapides, je retournai la tête à l'angle du chemin et j'ai vu, me faisant des signes de la main, comme un groupe plaintif d'amants délaissés, sur la porte debout ma vie et mes pensées. Hélas, que vais-je faire, que vais-je chercher? L'horizon charme l'œil, à quoi bon le toucher? Pourquoi d'un pied réel fouler les blondes grèves et les rivages d'or de l'univers des rêves? Poète, tu sais bien que la réalité a besoin, pour couvrir sa triste nudité, du manteau que lui file à son rouet d'ivoire, l'imagination, menteuse qu'il faut croire, que tout homme en son cœur porte son chanard et son Eldorado par-delà l'océan. As-tu pas dans tes mains assez crevées de bulles, de rêves gonflés d'air et d'espoirs ridicules? Plongeur, n'as-tu pas vu, sous l'eau du lac d'azur, les reptiles grouiller dans le limon impur? L'objet le plus hideux que le lointain estompe prend une belle forme où le regard se trompe. Le mont chauve et pelé doit à l'éloignement les changeantes couleurs de son beau vêtement. Approchez, ce n'est plus que roc noir et difforme, escarpement abrupt, entassement énorme, sapin échevelé, broussailles aux poils roux, gouffre vertigineux et torrent en courroux. Je le sais, déception amère, hélas. J'ai trop souvent pris au vol ma chimère. Je connais quel repli termine ses beaux corps, et la sirène veut m'étaler ses trésors. À travers sa beauté, je vois, sous les eaux noires, frétiller vaguement ses queues et ses nageoires.
Aussi ne vais-je pas, de vains mots éblouis, chercher sous d'autres cieux mon rêve épanoui. Je ne crois pas trouver devant moi, toute faite, au coin des carrefours, les strophes des poètes, de pouvoir en passant cueillir à pleine main les fleurs de l'idéal au chardon des chemins. Mais je suis curieux d'essayer de l'absence et de voir ce que peut cette sourde puissance. Je veux savoir quel temps, sans être enseveli, je flotterai sur l'eau qui ne garde aucun pli. Et dans combien de jours, comme un peu de fumée, des cœurs éteints s'envole une mémoire aimée. Le voyage est un maître au précepte amer. Il vous montre l'oubli dans les cœurs les plus chers. Il vous prouve, aux misères et tristesses suprêmes, qu'ingrat votre tour, vous oubliez vous-même. Pauvre atome perdu, point dans l'immensité, vous apprenez ainsi votre inutilité. Votre départ n'a rien dérangé dans le monde. Déjà votre sillon s'est refermé sur l'onde. Oublié par les uns, aux autres inconnus, dans des lieux où jamais votre nom n'est venu. Parmi des yeux distraits et des visages mornes, vous allez sur la terre et sur la mer sans borne. Par l'absence à la mort, vous vous accoutumez. Cependant, l'araignée à vos volets fermés suspend sa toile ronde. Et la maison déserte semble n'avoir plus d'âme et pleurer votre perte. Et le chien qui s'ennuie voudrait vous revoir. Au détour du chemin, va hurler chaque soir.